Radoni Dalo boni kethi panda nok tanglai tokmani jora tinini salo asono tabake amorok senabai ke akon pache tei ngai tongai kha ka senalai tongai go tao photo ti salai tongai go inke camera khanya kisa asuk age phan khaya bla first time bono khlai jagoi ang kaham ke changriya hingka or jaga kwbangma no potripot thepajanai tongo thepalai tongai mani hingke ta ni tei no boni khantini tangbai akoi khantini horono kirtan phainai ke kirtan phaimani yagulo teibo phunukono ang naitongdi guys ni rok joya tongkha ban blog no subscribe khlai di like khlai di comment khlai di ni rok jotono naitongdi joya karei ani blog tinini blog ke amo thimani blog ni khlai phunu tonga je bo thifan theke blog khlai mani tabo pujo to blog khlai phunu tonga ke or tabo or jaga suijanai to podre pon tongo ke suiji akon thepa janai tongo ka ang to saimiya or tam jani rok thepa janai tongo ka oro phunugui akon bai tei ang phunugano horo naitongdi horo phunugmaya ba salo phunugano ang haimaya phanangui mano bono naitongdi ani blog kidini joya kari jotono hambai jotono subscribe khlai jotono like khlai di comment khlai di naitongdi ang yang amo moida sili tongo ang khe moida sili tongnai amo ani mobile ang blog khlai ro mani ka miya moida sili tongo yang dara song yang babsa yang amo dara no borong ke tamjani suijak tamjani hormani suijak thepai tong ang to bono tasung maya saisi maya ka borono borok ka silu borok thepalai tonglayo hingke kajak kakrang tak thepa saka thepa bagi tak tola thepalai tonglayo naitongdi guys nirok cheya karei ani blog nai tongkhe jotono subscribe khlai di comment khlai di like khlai di Ora ke kethei ni awan suglai tonglayo bwrui bodol lok sini oro bwrui group khajak bla awan sungmani bangai hingke borok bo hambai belai mama ba khalai to posa ma jakla bwrui ka tikoi itu betara dokter borok tongpur sekhaji khlaigo gori mili roganta enggak tahu di bangsa ya
Con. Takap đi. Cái thằng tổng quan ra lúc này kìa ta. Thỉnh luôn ra lúc này. Bảy bữa tam nó cắt một khập nó. Ta cắt rồi gì ta nó. Đó là ta cắt đi. Đó là bữa hay bữa cái khác mình bữa tôi không bay trọng ngủ. Ta nên cái tay cắt rồi bà. Cái mà tôi thấy thằng ấy đừng hay anh trọng cái giá. Ta cắt đi. Ta cắt đi. Lá này cái cá nó loại gì ạ? Ini nih kayak. Ta cắt đi ta ra.